Hais me nyuam ib tuaj tas no. Me nyuam ib tuaj tas li, me nyuam yog cov ib tuaj Tsis pub ua cas tiag los me nyuam khi nqaij luaj. Peb pom mas kuv pub nas tas tej. Los peb noj mov na sawv daws, noj mov na. Lub hau koj txhob muab tso nqaij, li koj txhob peb noj nqaij mas ncav. Sawv daws noj, noj li xwb. Peb noj mov nce. Ui dồi, món kho rất là đặc sản cổ truyền nào. Nhật Bản rồi. Nhật Bản đâu con à. Tỉnh Lào. Nej tib tib ub yog yuav iab. Nej tus noj mov ntse tsis sab taib no, tuaj ntse vau kev. Peb mas xyov peb yog. Txiv tus los pab tub yeej tag li. Ob peb xyoos. Tus ntawd twb yog kuv ntau. Peb noj ntsuag, ntsuag dab tsi. Camera rau. Tsaws ua tsuag xav tsuav. Ntsuag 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 ntsuag. Noj kua txob xwb lawm. Nqhis os. Tsis pom lawm. Pov cov ntxhiv zaug los tod. Noj ntxuag mov xwb ne. Cov Hmoob no yeej muaj kua txob. Mas cov kuv tseem nyob los. Peb xaiv xaiv ntag. Yog tias pov cov ntawm nej los na. Pauv. Pauv, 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 pauv. Pauv ib tug me ntawm nej los pauv kuv tus loj no. Noj tas, nyob pem no. Tau. Neb hnab mov tam sim no rau tom tev na, noj tas. Thaub koj rab pem os. Koj puas tau? Yog tsis thaiv koj noj rab mas. Koj noj rab no. Ib tsis tau tu siab thiab mas. Koj yuav qhov kiag xwb kuv los qhov kuv kom no. Cov qab qab no. Cov qab qab no tsis tau txhum na. Nws tau kiag li koj thiab kuv ub no ntshai laj thiab ntag yom. Ib hnub hav xyoob tau. Peb mus ib hnub tswv thiab peb mus no kuv tau peb niag na. Nej mus txog kuv mam tsuav. Peb mus yom. Lub loj ntawm nej tom tsev tsis txwv los? Faim tau mus tiav los, los mas yus thiaj zav mus. Kuv yawm yij los tseem thauj. Mam mus kom kuv tus, kuv mam mus kom kuv tus dab ntxawg tsev dam tseg. Koj kom dab ntxawg tseg, kom yus tus poj niam lov tseg xwb ntag tim koj. Koj mas. Teb chaws twg los yeej muaj ntsuab yam nkaus. Tsis khiav. Peb teb chaws txooj mab twb tsis muaj ntag. Cov ntsuag loj ntsuag laus xwb. Los txog plaws. Kuv niag mas loj tshaj plaws. Nej noj kuv niag mas kuv pov los. Lam no ne, ua diav no ne, qhov no khaub dawb thiam. Koj tsis nco qab koj muab rab dev noj. Tsis tau tas tej tsab ntseg rau kuv mas xeev ho tau no xwb mas. Xav ntxim yom. Cov theeb na, cov theeb, rau xeeb tsib, cov theeb os. Mas kuv saib mas cov xav txiv lam mas xav dab tsi mas 9 txheeb, ho cov 12 txheeb no koj mas ua 10 txheeb tab sis mas lawv tsis nqis rau koj. Lawv mas lawv a ntaus ne. Tsav twb nqis ntev ntev peb mam nqis. Tab tom nws ua li koj mas nws paub thiab mas nws tsis muaj nws kiểm tra mas nws xav noj qhov koj kom ntev li. Muaj rau lub xya lub cây xăng mas. Ob lub, ob lub nyob Mason. Ib lub nram Npam Pav, Npam Pav no, txoj kev mus tom no, trung tâm no bồi dưỡng tiến sĩ. Nej puas muaj tej hwj dej os? Tej hwj dej no. Yog tsis tau a. Ib zaug xăng twb tau gần tag nrho cov qhaib xab na. Lub pem kiag lub pem os. Tau. Es nws sawv koj yeej, qhov ntes qeeb tshaj plaws yeej kuj tsis kawg qhov tsib rau fub xwb yeej tuaj ib lwm lawm li ne. Kuv yuav los twg kuv yeej yuav kiag 20 20 tiag thiab mas. Yuav ib zaug. Tej thaum no kuv yuav 30 diam ho. Tag kis kuv tseem yuav 10 xwb mas. Tag kis kuv yuav 19 txhiab nkaus. Kuv tej, yog qhov qhov tej ntawd 50. 50 ntau kawg li. Koj mus 50 diam. 50 yom. Tab sis tus koob niam qhov tsaim me me thiab na. 50 lub me xav ntim tas li koob tsav kawg kiag lawm. Tsav me. Yog qhuav kiag mas 50 nyaj. Tau 50 npa lib tsis tau. Tias lub sab qis npa lib no. Ces npa lib thiab 50 diam twb tau npa lib ne ib lib 12 na. Ngu npaum lus. 36, 37. Tais kiag. Tias koj sib mus rau ub rau no li nyob twj ywm koj. Tias tias ces yam ces ces yog ces khoob tias. Ces muab yog qhov koj txob no tas yog tsis koj ua ntuj nto no qaib. Nyiaj xov tsawv no yom. Nej hliv ua txob mas los ntsuag xwb thiab. No los kaj ntug kuj tsis nqa tshwm kiag thiab ua txob. Muab rau kuv ntxwv ho yom. Koj ntes tuaj pub koj zais koj noj no. Dab nas kis mas tau. No tub, Kuv tseem xav ib niag pem no ib pliag mam muab los. Tsis noj tias tau Pov. Peb noj mov tag 19 fub lawm. Peb noj mov tag 19 fub lawm. Puab tas kuv ntsia zov lub kua txob yog li no tej kuv zoo tawv na. Tab mas ces tau mus ces ua tsuab. Txiv tub, niam yau kom nyob qhov twg nqa dej peb haus. Niam yau, niam yau, koj mus dua twg lawm?